Aquí estamos, lo que amanecimos, 2017 para el 2018. No somos muchos, pero unos cuantos ahí, para no sofocar. Estamos en el charco, esa vaina ahí, el charco, ¿verdad? Es verdad que está algo feo. No es feo, le falta varias cositas, varios detallitos, pero estoy resolviendo aquí, en este año nuevo. La gente ahí, activo. Esperando que salga el sol, pero no viene, nada. No pasa.